8 di novèmber di aña 2019. Seguidamente mi ta bai pasa pa rekonosé presensia di nos señora minister, señora Alcalá Wallé, minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. Na su man drechi nos tin señor Waldimir Kleinmoedig, kende ta sectordirecteur di Onderwijs en Wetenschap. Tambe nos tin huntu ku nan na mesa señora Solange Olaria, kende ta direktora di SIGE, i tambe nos tin señora Rosy Reina, kende ta esun enkargá ku finansiamentu di estudio. Mi ke sa ku mi a bisa tur hende, korekto? Julia. Oh! Mi tin tambe e señora Julia Chirino Mendez, kende ta esun ku ta representá SSC na e momentunan aki na mesa. E rueda di prensa di awe ta un tiki pekuliar, nos tin dos rueda di prensa, dos sekshon. E promé aki ta bai kubri enseñansa i siensia. I na e mes momento mi ta pasa palabra pa señora Marilyn Alcalá-Wallé, nos minister. Danki. Un bon tardi na tur medionan di komunikashon. Kontentu ku por tin bosan awe tardi den nos presensia. Nos tin un sala basta yen, despues nos ta bin splika tambe tur e diferente aktornan nan presensia den e sala aki. En bèrdat, manera ya a ser bisá, nos ta bai para un ratu ketu den promé tanda riba e parti di enseñansa i siensia i akinan tin diferente tópiko. Manera nos sa, nos tabata tin un mishon ku nos a kumpli kuné parsialmente na Hulanda i parsialmente na UNESCO Paris, pasobra nos ta miembro di UNESCO for di 25 di òktober 2011. Dus den e kuadro ei tambe e ora ei nos ta asistí i kontribuí na e maneho general di UNESCO, pero tambe den e ehekushon di e plannan. Nos, durante nos estadia na Hulanda, nos a manda diferente komunikado di prensa i nos a splika diferente trayekto ku nos ta bezig kuné. Anto awor kinan den e siguiente simannan ku ta bini nos ta bai para ketu na diferente di e puntonan ku nos a trata i tambe nos ta bai splika kon nos ta bai kana kada un di e puntonan aki na Kòrsou ku ta puntonan hopi importante. Un di e puntonan hopi importante ku a bini dilanti durante di e Vierlandenoverleg ta e parti ku nos ta yama doorstroomproblematiek. Dus e reto ku nos tin pa studiantenan ku ta bai sigui nan estudio den eksterior, den e kaso aki Hulanda. Tambe nos a papia un rato riba e parti ku nos ta yama terugbetalingsproblematiek. Ta e na nos bisa reto ku studiante òf eks studiantenan ta enfrentá na momento ku nan finalisá nan estudio i nan regresá kas bèk. Esaki no ta konta solamente pa e eks studiantenan di Kòrsou, pero ta konta pa Aruba tambe, e ta konta pa pais Sint Maarten tambe. Dus konhuntamente nos ta buskando solushon. Pero promé pa promé ku mi para ketu na e dos puntonan aki importante den e trayekto ku nos a deliberá den Vierlandenoverleg, mi ke para un ratu ketu na e parti di UNESCO. E parti di UNESCO tabata tin diferente momento hopi importante, pero e momento mas importante i históriko ta e momento ku nos a firma e tratado, un tratado ta un lei haltu, kaminda ku nos ta rekonosé e, laga nos bisa, diploma, nos ta rekonosé e estudio i nos ta rekonosé e gradonan pa lokual ta trata e paisnan ku a firma òf bai di akuerdo ku e tratado aki. Nos ta kai den e region LAC, LAC ta pará pa Latinoamérika i Karibe, anto e ora ei nos a asistí na e konferensha ku tabata tin na Buenos Aires den kuminsamentu di yüli, kaminda nos tambe a haña oportunidat pa nos trese kambionan den e tratado aki. Finalmente e tratado a wòrdu aprobá dor di e paisnan, pero nos no por a firma na e momento ei, pasobra pa firmamentu di tratado ku tur lei asina haltu, bo mester di laga nos bisa e pais madre pa haña outorisashon. Den e kaso aki normalmente ta Hulanda ta firma tratadonan, pero den e kaso ku kaminda nos tabata na Paris e ora ei nos komo pais asosiá, komo Kòrsou a haña e oportunidat pa promé bia den historia pa nos a firma e tratado na nòmber di Reino. Dus e ta konta pa henter Reino. I esaki ta un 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 nos bisa un un aspekto hopi importante i históriko. Tambe históriko pasobra Ta promé bia ku UNESCO a habri un plataforma kaminda di un forma seremonial paisnan por firma tratadonan. Ken ta dos momento históriko e ora ei pa nos komo Kòrsou ku ta bai den buki di UNESCO, anto ku ta algu hopi grandi. E tratado aki mes tin hopi benefisio pa nos, pasobra manera nos sa, hopi studiante ta bai studia, anto despues ora ku nan finalisá nan estudio e no ta wòrdu rekonosé. Òf nan ta studia akinan, ora ku nan bai ku nan diploma e no ta wòrdu rekonosé. Anto ku un tratado asina kinan bo ta agilisá e proseso, anto kaminda ku diplomanan di otro i estudionan di otro ta wòrdu rekonosé. Pero e ta bai mas leu ku esei, pasobra hendenan ku tin nan diplomanan tambe kaba optené, ku no ta na skol mas, tambe nan diplomanan ta bai wòrdu rekonosé. Ke men esaki pa komunidat di Kòrsou e ta hopi grandi, e ta hopi bunita, pasobra e ora e ta alsa mobilidat tambe. Pasobra si bo ke bai un par di aña so, un otro un kaminda bai establesé bo mes, e ora ei bo sa ku e, laga nos bisa, kapasidat ku bo tin, e kalifikashonnan ku bo tin, nan ta wòrdu rekonosé. Esei ta pa lokual ta trata UNESCO. Si mi bai bèk awor na e parti di Vierlandenoverleg, manera mi a bisa, nos ta bai trata dos punto awe. Pasobra nan ta hopi punto, pero nos tin ku kue nan un pa un. E parti di studiamentu na Hulanda, esaki ta un aspekto ku ta hopi importante, manera nos tur sa, Kòrsou ta brinda e posibilidat pa studia na kas mes, esta Kòrsou, nos ta duna e posibilidat pa studia na Hulanda i nos ta duna e posibilidat pa studia den region. Anto pa lokual ta trata esaki, nos a na nos bisa zoom in un ratu riba e grupo ku ta bai studia na Hulanda, pasobra e grupo aki ta e grupo ku tin e reto mas grandi. Anto kaminda ku hopi di nos muchanan ta kai afó manera nos tur ta kòrda fin di aña pasá te asta ta tin ekspreshonnan hasí dor di universidatnan di Hulanda ku no ta bai tuma nos muchanan mas. Anto mesora den e promé vierlandenoverleg ku nos a tin na febrüari ku tur e e kuater paisnan nos a bisa e kos akinan ta not done. Bo no por hasi asina ku nos muchanan. Lokual nos tin ku hasi ta nos tin ku wak ta kiko Ta e retonan ku nan ta konfrontá, anto kon bo por yuda nan den esaki? Anto e ora ku nos tabata na Hulanda, na un dado momento nos a invitá un grupo di studiantenan, tantu di Aruba, di di Sint Maarten i di Kòrsou pa tabata presente i nan a duna nan testimonio. Anto den esaki ta diferente punto a bin dilanti, diferente punto ku pa nos ya kaba ta konosí, manera por ehèmpel e parti di idioma, e parti di añoramentu di kas, heimwee, e parti di e weer, pero tabata tin aspektonan nobo ku a bini dilanti tambe. Manera por ehèmpel, un aspekto nobo ku a bini dilanti ku hopi bia nos no ta para ketu na dje, ta e parti psikológiko ku e muchanan ta konfrontando. I hopi di nos hóbennan ta bai hopi hóben Hulanda. Mayoria bia entre dieshete i diesocho aña. Sigun mi nunka nos no a para ketu e impakto ku e kos di tin riba e hóbennan. Awor ku nan e hóbennan mes a haña e espasio pa nan konta i nan a splika nos kon nan ta laga nos bisa enfrentá retonan psikológiko anto ku nan no por hasi nada kuné pasobra nan tin miedu di bai un psikólogo pa medio pa miedu ku hende ta kere ku nan no ta okey. Pero di e otro banda nan no tin hende pa nan por papia kuné tampoko, pasobra ku nan tin miedu ku si nan bai papia ku nan mayornan, nan bai papia ku hende den nan, nan nos bisa kren, e ora ei esei no ta oke, anto bo ta hasi e preokupashon mas grandi. Dus aki nan nos ta mira ku tin, laga nos bisa, un pida psikológiko ku nos tin ku bai atendé kuné. Un otro aspekto ku a bin dilanti ku hopi bia nos no ta para ketu na dje ta ku e hóbennan ke trese dilanti ku nan no tin problema por ehèmpel solamente ku e wer, pero ku e wer tin impakto riba nan salú tambe. Anto esaki ta pa promé bia ku ami a tende kaminda ku nan a bisa esaki ki nan na momento ku bo ta den skuridat asina tantu tempu bo ta den otro wer asina bo tin Falta di vitamina D ta kosnan ku nos no ta para ketu riba dje. Anto asina diferente otro di e aspektonan nobonan aki a bini dilanti anto ku mesora ora ku nos tabata na Hulanda kada pais a bisa tende nos ta bai hasi un investigashon mas profundo pero banda di e investigashon aki mesora nos ta bai kuminsá ku un trayekto agudo. Anto p'esei awe nos tin na mesa tambe Solange Olaria. ku ta bai konta di e trayekto agudo, no, di e trayekto duradero, pasobra ta tin dos trayekto, un trayekto agudo i riba término korto ku ta bai kuminsá yanüari awor, anto tin un trayekto di plaso mas largu ku den forma di piloto ya a kuminsá, anto Solange ta bai elaborá riba esei. Señora Mendez, Juliet ta bai konta tambe un ratu riba kiko SSC ta hasiendo kaba awor akinan pa nos por kuminsá hasi e preparashonnan, pero mi ke pidi henter komunidat i mayornan prinsipalmente i studiantenan pa keda pendiente pasobra riba e trayekto agudo ku nos ta bai bini aki nos ta kuminsá di yanüari te ku yüni pa prepará nos hóbennan. De facto e termino ya ta cortico caba, bo mester cuminsa mucho mas prome. Pero di locual nan cu nos a experiencia y tende, tin diferente aspecto cu ya caba nos por cuminsa atende. Dus e ora ey nos ta bay cuminsa cu e trayecto agudo, nos ta bay sigui tambe cu e trayecto duradero. Pa locual ta trata e trayecto duradero, e ora ey mi ta duna e palabra un rato na Solange, anto directamente despues di Solange mi ta duna e palabra na Juliette Mendez, anto Juliette ta elabora tambe un rato riba e parti di SSC y ora Juliette ta bay papia cada un miembro di prensa ta haya un map asina kinan tambe cu e informacion pa por bay cune. Bon, Solange. Danki señora Minister. Di mi parti tambe bon bini, danki, un saludo. Mi nomber ta Solange Olaria, mi ta encarga cu maneho diario di Centro pa Innovacion y Guia Educacional. Y manera señora Minister bisa, en berdad hunto riba peticion di SSC, SIGE a bin ta hunto cu SSC organisa un trayecto di preparacion pa e studiantenan cu ta pa bay studia den exterior, tanto na Hulanda como den region. Den e trayecto aki nos a bin ta enfoca riba dos parti, mi tin cu bisa en berdad, manera señora bisa si ta un di remarkenan tambe cu nos ta haya cada bes cu ta manera ta den porta di avion ta ta prepara e studiantenan cu nos ta cuminsa na april y mei, ta net prome cu net despues di nan examen nos ta haci esaki, nos ta duna nan informacion tocante di informacion practico pa locual cu e pais caminda nan ta bay, anto nan nos ta papia di e finansa, con bo ta deal cu esey, nos ta papia over palabracionnan con bo ta deal cu esey, e parti di leynan cu ta vigente den e den e pais, con pa tene cuenta cu esey, y otro parti tambe nos ta papia netamente over di cambio y integracion den e pais nobo. Ne bisa esaki ta un trayecto hopi cortico cu tanto cu e estudiantenan como e mayornan tambe nos ta envolvi den e trayecto aki y nan a bisa cu nan ta sinti necesidad di hopi mas informacion y ta cuminsa mucho laat. Y manera señor a bisa nos a scoge e aña escolar aki como un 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 bisa un manera pa bo traspasa e informacion tambe pa awor aki nos ta cuminsa for di januari cu un cantidad mucho mas tanto di encuentro tanto pa e studiantenan como e mayornan, anto nos ta scoge pa bay caminda e nos ta haña hobennan. Nos ta pensa di haci esaki den scol, hunto cu scol organisa esaki cu SCC caminda nan ta haña informacion aki mucho mas amplio. Pa mi bin bek ora e e e locual cu nos ta pensa semper di sige cu un preparacion asina aki bo no por cuminsa asina laat pero nos ta kere ke mester ta integra den e curiculo di scol. Esei ta nifiká ku huntu ku tur e aktornan ku ta den skol nos ke kuminsá prepará e studiantenan aki, no den e último añanan pero kuminsá for di den formashon básiko, for di aña unu, netamente ku e puntonan ku señor a trese dilanti, e parti sikológiko di e hóbennan. Kon bo ta prepará bo mes? Siña konosé bo mes. Kiko bo ta para p'e? Ken bo ta? Kiko bo por? Kua ta mi talentonan? Esei ta métodonan ku ta konosí, ku ta presente hopi bia den skolnan sekundario, pero ku nos ke bai hasi uso muchu mas profundo huntu ku e dekano, huntu ku e interne begeleider, huntu ku e mentornan den skol pa prepará e hóbennan aki en bèrdat pa e e reto aki na final di nan aña eskolar aki na Kòrsou bayendo den eksterior. Nos ta kere esaki ta hopi importante pa e mucha siña konosé su mes, traha un base fuerte pa e por por deal ku e situashon ku kambia pero tambe ke sera konosí su mes, anto hasi un eskoho hopi mas. hopi mas, kon ta bisa, hopi mas konsiente, danki, hopi mas konsiente di e estudio ku e ta bai hasi, kiko e ta para p'e yega na e informashon. I nos tin, mi ku bisa manera señora bisa, nos a start e aña aki ku un un skol piloto ku nos ta hopi gradesido ku nan a habri nan porta i para pa huntu ku nos p'e pensamentu aki ku ta Radulphus College. Nos a start e aña aki den aña uno netamente ku e método aki pa huntu ku e mentor i e dekano ku tur ta aktornan ku ten netamente pa duna e kuido i e guia na e studiante pa en bèrdat e kaba su karera eskolar ku éksito. Nos ta trahando huntu ku nan riba e trayekto aki pa kontenido, pa material i informashon ku ta relevante den e kaso aki. E ròl tambe ku e dekano tin, no komo manera nos konosé di den pasado ku ta na final di e karera eskolar e ta yuda hasi un eskoho, pero netamente pa duna sosten na e mentor i otro dosentenan den e tim di skol i na interne begeleider pa huntu nan traha riba un formashon integral, un formashon personal kompleto di e hóben. Esei nos ta kere ta lo ta muchu mas efektivo. Esei ta duna tambe ku e hóben lo ta nos ta kere mihó prepará i nos ta sigui kanda e trayekto aki huntu ku SSC i huntu ku Ministerio di Enseñansa. Danki. Danki. Yori Solange ta pasea mesora? Si. Ok, felis atardi Minister, felis atardi, felis atardi na miembronan di komunikashon. Mi nòmber ta Juliette Chirino Mendez, mi ta hefe di Departamento di Informashon na SSC. Anto loke mi kier a komuniká awe na medionan di prensa ku nos temporada pa apliká pa un finansiamentu di estudio pa aña eskolar 2020, 2021 ta habrí. El a habri for di promé di novèmber i e ta sera pa e studiantenan ku ke bai studia den region i na Hulanda dje sinku di yanüari 2020 i esnan ku ta keda studia na Kòrsou tin tempu te 31 di mart 2020 pa por apliká. Ya awor aki nos ta bishitando tur skol sekundario kaminda nos ta informá e alumno i studiantenan kiko ta e kondishonnan pa por bini na remarke pa un finansiamentu di estudio, kua ta tur e paisnan ku nos ta finansiá, kuantu sèn nos ta finansiá i tambe e servisionan ku SSA ta duna, manera señor Olario a bisa, huntu ku e finansiamentu di estudio ta hopi importante tambe pa e studiante haña un bon guia pa e por duna un bon resultado den su estudio. Aserka tambe bo tin mayornan tambe ku hopi bia ta interesá pa sa kiko ta e kondishonnan ku SSC ta duna pa bini na remarke pa un finansiamentu di estudio i kiko ta tur e remarkenan. Anterior di nos ta bai tin tambe seshonnan habrí e siman di nuebe pa diestres di desèmber na SSC mes. Nos ofisina ta na Molenplein, otro banda sin number. For di seis or dje tardi te ku shete or dje anochi, nan por hasi akto di presensia i nos a duna informashon na mayornan tambe pa nan por sa kiko ta e kondishonnan pa por studia ku SC, sea na Kòrsou mes òf den eksterior. Hopi bia ta krea e persepshon ku e studiantenan no ke bai ku SC pasobra nan lo tin dos debe grandi òf kisas nan no sa kiko tur SC ta duna komo servisio i netamente p'esei nos ta habri e seshonnan aki pa e mayornan por hasi eskoho. So hopi bia ta e mayor, hopi bia ta tuma e desishon Kiko ta mihó pa e yu den e edat hopi hóben ku nan ta bai hasi un eskoho pa bai studia afó? Anto SSA finansieramente no ta nifiká hopi pa e studiante, nos ta duna un servisio, nos ta duna posibilidat ku e mayor por paga durante ku e studiante ta studiando òf e por paga e montante den una bes ku SSA a finansiá. Anto na finalmente e studiante tin e debe di duo so. Duo ta e instansia ku ta finansiá na Hulanda, mesun kos ku SSA. Ta hopi importante pa e studiantenan ku ta bai studia na Hulanda, ounke ta bin dianan di fiesta, djis aki karnaval etsetera, pa nan por focus riba nan eskoho di estudio, un eskoho hopi konsiente kiko nan ta bai studia, pasobra esei ta algu ku nan lo tin ku bai hasi henter nan bida largu. I nan tin ku apliká tambe na e skol promé ku djesinku di yanüari di 2020. Esei espesialmente pa e estudionan ku ta un numerus fixus, e estudionan ku tin seleksi kual tin ménos lugá Ku tin studiantenan ku ta apliká p'e. Anto p'esei nan mester subi riba Studielink hopi trempan, mèldu nan mes na e skol, anteori pa nan ta na tempu i garantisá nan mes un lugá na e skol di nan eskoho. Huntu ku e map ku awor e ke keda repartí pa tur miembro di prensa, tin e informashon ku mi a kaba di duna, dus un komunikado pa prensa. Tambe nos tin nos flyer ku informashon. Kiko ta e fechanan ku por apliká, kiko ta e kondishonnan pa kada pais. Dus boso por tuma nota di dje, nos lo apresiá si boso por publiká esaki via di boso media. Ya públiko en general ta tuma nota di esaki. Bon, si tin pregunta djis aki lo mi tende. Masha danki. Ok. Sí, Eury danki. Eury, nos a kaba e parti di laga nos bisa. E reto pa lokual ta trata studiamentu i e akuerdo ku tin awor akinan entre SIGE i SSC pa por atendé mas mihó posibel ku e laga nos bisa reto di studiantenan. Tambe ya kaba a duna informashon kon ta bai hasi e trabou òf e preparashon pa e trabou i e apertura di i e fechanan pa lokual ta trata studiamentu den aña 2021. I mi ta kere awor kinan ta importante pa nos para ketu i subrayá awor e siguiente punto ku ta esun di debe di estudio i pago bèk. Manera Juliette a trese dilanti kaba, no ta e debe di SSC ta e debe ku ta esun ku ta pisa mas tantu pa studiantenan ku ta bai studia na Hulanda. E debe ku ta pisa mas tantu ta esun di duo. Dikon? Pasobra ora ku bo ta bai studia na Hulanda komo nos tin e pasaporte hulandes, esei ta nifiká outomátikamente nos hóbennan tambe tin derechi di haña finansiamentu di Hulanda. Konkretamente esei ta nifiká ku SSC ta paga algun gastu inisial, ta gastunan ku Hulanda no ta paga. Na mi duna algun ehèmpel, e gastunan di pasashi, e gastunan por ehèmpel di sumanan adishonal ku bo tin mester, gastunan di inskripshon. Esaki ta gastunan ku SSC ta kubri pa e studiantenan ta safe. Anto kiko ta sosodé? Pero e suma mas grandi ku ta hasi na debe ta esun di deu. Anto esaki nos tur a bin ta ripará en bèrdat na momento ku e studiantenan finalisá nan estudio òf nan stòp di studia, aki tin un reto. Dikon? Pasobra ku e sistema di pago bèk di e debe di estudio di duo no ta manera ora bo ta bai hasi un debe na un banko regular. Nan tin masha hopi regla mará na, laga nos bisa, e asuntu di pago bèk i ta hopi importante pa mi bisa den e kuadro akinan, por ehèmpel, ku ora ku nos ta papia di pago bèk, tin diferente manera ku bo ta paga bèk. Anto nos komo gobièrnu a tuma e enkargo tambe i esaki nos a palabrá tambe den e vierlandenoverleg, esta Hulanda, Kòrsou, Sint Maarten i Aruba, ku huntu nos ta ban kada un pais ta bai hasi, laga nos bisa, e parti di duna mas tantu informashon, pero di un forma uniforme, anto e ora ei pa tur eks studiante ta bon na altura. Anto esaki tambe ta un un trayekto ku nos ta bai kuminsá i nos ta bai ehekut'é huntu ku SSC, kaminda ku nos ta ban duna tur e reglanan ku ta konta. Anto pa mi por limitá e presentashon di awe tardi, ora ku nos ta papia di reglanan di pago bèk, por ehèmpel, na Hulanda tin tres tres tipo di sistema ku bo por hasi el'e. Tin reglanan ku ta konta vanaf, ke men kuminsando 2018, bo tin reglanan ku ta konta kuminsando 2012 i bo tin reglanan ku ta konta promé ku 2012. Ke men di e studiante, eks studiantenan ku ta paga awor akinan, hopi bia bo no por sinkronisá ku otro tampoko, pasobra ta dependé kua temporada bo a studia. Si bo a studia promé ku 2012, tin otro regla ta konta pa bo. Si bo a studia entre 2012 i 2018, tin otro regla ta konta pa bo atrobe. I si bo a studia despues di 2018 òf entrante 2018, atrobe otro regla ta konta pa bo. Dus akinan ya kaba e ta duna e nivel di kompleksidat di laga nos bisa e reglanan tin ku tin pa pago bèk. Anto ta p'esei nos a bisa i nos a palabrá ku nos komo gobièrnunan, den e kaso akinan nos komo gobièrnu di Kòrsou, tambe ta bai kuminsá un trayekto i un kampaña di informashon pa lokual ta trata e aspekto di pago bèk di debe di estudio. Dus bisando esei e ora ei nos komunidat por keda pendiente pasobra nos ta bai duna mas informashon riba esaki. Esei ta un di e aspektonan. Tambe durante di e vierlandenoverleg nos a palabrá ku juist den e kuadro aki tambe nos duo, òf alomenos gobièrnu hulandes, ta bai konsiderá pa por bini ku un, laga nos bisa, helpdesk temporal. Esaki ta algu ku e eks studiantenan a pidi tambe kaba, anto ta algu ku Hulanda ta konsiderando pa en bèrdat wak ku por bin kuné. Pero antisipando riba esei ya kaba e minister di Enseñansa i Siensia i Kultura di Hulanda ku ta señora Van Engelshoven a na nos bisa kumpli. ku e kompromiso ku e tabatin ku nos, kaminda el a bisa mi ta kuminsá ku manda duo pa un temporada mas largu na Kòrsou. Dus duo ta na Kòrsou for di diesinku di òktober i nan ta keda Kòrsou te ku seis di desèmber. Ya kaba mi a komprendé ku nan a atendé kasi seishen hóben i e idea ta ku nan ta plania en todo kaso ocho kòmbersashon pa dia pa nan por tende di kada hóben kiko ta biba, kiko ta e laga nos bisa limitashonnan òf retonan ku tin, anto pa por wak kon ta atendé ku nan. En total tin a pa awor akinan 8600 Hóben di Kòrsou den nan ficho di datos ku tin debe di estudio. Anto e ta un oumento kompará ku aña pasá, aña pasá ta ta 7500, awor kinan e ta 8600. Riba su mes e no ta algu laga nos bisa ku ta alarmante, pasobra si mas hóben ta bai studia ta lógiko ku mas hóben nos ta asumí ta kaba, anto e ora tin mas hóben ku tin un debe. Ke bende esei ta e na nos bisa status awor kinan pa lokual ta trata asuntu di debe di estudio, pa lokual ta trata e aspekto ku ta regardá Kòrsou. E ora mi ta kere ku nos por bai e siguiente punto di enseñansa. Danki señora. E ora mi ta invitá e komitiva ku ta kubri e No, enseñansa. no, no, ainda no. Falta un so mas. Falta un mas, esun di papiamentu. Sí, sí, sí. Sí, na mi? Por, sí. Ok, na promé ku mi bai, pasobra nos ta bai na un otro tema atrobe ku tin di aber ku enseñansa i siensia, pero promé ku esei mi no sa si Vladimir kier a añadí algu. E ta kompleto? Rosy tambe kompleto? Ah, bèrdat. Esaki mi ta pasa palabra, esaki ta hopi importante pa tur estudiante. Rosy? Bon tardi tur presente y miembronan di prensa tambe. Pa complementa loke cu a wordo bisa caba mi kier a djis agrega tin cierto deadlines nan cu e muchanan cu ta pagando debe di estudio bek mester tene cuenta cune y hopi bia mi ta ripara cu cada bes nan ta laat riba dje of nan ta bin acerca Pidi yudansa ora ku nan ta lat kaba òf nan no a paga e tòl òf nan ta na deurwaarder kaba. Pa loke ta trata e aña aki, dia 30 di novèmber e hendenan ku ta pagando nan debe di estudio na florin, dia dia 30 di novèmber ta nan deadline ku nan mester tin henter e montante di aña 2019 full pagá. Esta mañan. Esta mañan, bèrdat. No, otro mañan, awe ta 28. Sí, otro mañana. Ya sabra, ban. Ah, verdad, no? Sí, sorry, sorry, sorry. Ok. Bon, en ieder geval, e deadline ta 30 di november pa esnan ku ta paga na florin. Esnan ku ta paga na euro, nan deadline ta 31 di december. Dus, duo ta kalkulá tur aña kiko bo tin ku paga, esei ta loke nos ta yama e jaartermijn. Si bo ta paga na florin, bo jaartermijn mester ta kompletamente pagá dia 30 di november. Si bo ta paga na euro, bo jaartermijn mester ta kompletamente pagá Dia 31 di december. Ta bon pa tene cuenta cu tin diferencia di ora entre Curaçao y Hulanda. Berdad. Ta esey tambe. Despues di e fecha, duo ta pasa den su bestand, anto e ta wak ken ta e hendenan cu a paga y no a paga, anto e trayecto di proceduranan di incaso ta cuminsa. Vooral e hendenan cu ta paga na florin, esey ta un pilot project. Esei ta tur aña nan ta evaluá si nan ta sigui kuné. Anto ta importante tambe e hendenan ku ta den dje kaba nan ta wòrdu verlengd outomátikamente. Ke men di nan mester bisa si nan no ke sigui partisipá. Si nan no bisa nada nan ta keda den dje. Pero si un persona awor aki ta deseá pa kuminsá paga na florin e mester registrá su mes via e wèpsait di duo. Anto e mester hasi esaki promé ku dia diesinku di desèmber. Dus e ora ei pa rekapitulá m'a menshoná tres deadline, 30 di novèmber pa bo paga bèk na florin, henter bo montante mester ta pagá, 15 di desèmber bo mester registrá si bo ke kuminsá paga lokal si bo no ta hasiende ainda, 31 di desèmber si bo ta pagando na duo henter bo montante di aña mester ta pagá. Anto ta bin aserka tambe e gruponan nobo ku tin ku kuminsá paga duo pa promé biaha. Nan por drenta den areglo ku duo pa wak ki sistema di pago ta kombiní nan mas mihó. Paso tin sierto personanan ku por opta pa kambia di betalingsregels, pero esei bo por hasi solamente ora bo no a kuminsá paga ainda. Sí, esei ta tur kos. Yes. Señora Minister ke bisa algu promé ku nos hasi e kambio? Sí, sí, naturalmente, pasobra tin un aspekto mas hopi importante, anto nos a hasi invitashon na prensa, pero nos a komprendé ku no ta tur medio a haña invitashon, ta e parti ku ta hopi importante ku Gobièrnu di Kòrsou, despues di a negoshá bastante tempu, a yega na un akuerdo ku señor Sidney Joubert ku gobièrnu ta kumpra e lisensia di e dos dikshonarionan online, un dikshonario papiamentu hulandes i un dikshonario hulandes papiamentu, i mi tin ku bisa esaki mester wòrdu mirá den lus di un trayekto amplio ku nos a bini ta kana i den lus di un trayekto ku nos a bisa ku nos ta para pa un bon dominio di papiamentu, nos ta para pa un bon rekonosementu di papiamentu komo parti di nos herensia kultural, pero tambe komo parti di komunikashon mas i mihó. Anto pa lokual ta trata esaki nos a sera un akuerdo ku Schubert, dus awor akinan Nos tin e, laga nos bisa, nos ta hañando e lisensia pa nos por bai standarisá, amplia i konsolidá nos lenga Papiamentu. Esaki ta hopi importante, anto pa lokual ta trata e trayekto aki mi ta laga señor Vladimir Kleinmoeder, ku ta e outor den nos servisio ku ta responsabel pa e trayekto aki, djis konta e trayekto ku nos ta bezig kuné pa lokual ta trata idioma i prinsipalmente e aspekto di papiamentu den e totalidat i e akuerdo di luna yen ku Aruba i Boneiru ku nos a sera. Vladimir. Danki Minister. E aña aki nos a firma huntu ku Aruba, Boneiru i Kòrsou un akuerdo den kua nos ta kolaborá riba desaroyo di e idioma Papiamentu. Anto e ta trata tantu di investigashon pero tambe riba definishon, ampliashon di e infrastruktura di Papiamentu. Anto naturalmente bo ta tene kuenta ku na Aruba nos tin e Papiamento i Kòrsou, Boneiru a Papiamentu. Un dje akshonnan ta e kompra di e dikshonario Papiamentu Hulandes, Hulandes Papiamentu, kual ta den, bo por mir'é den e kuadro grandi di maneho di idioma ku nos tin na Kòrsou tambe. Pues, pueblo por spera mas desaroyo riba término korto. Kompra di e dikshonario aki ta un dje promé akshonnan Mi ke meni konkreto ku nos a alkansá kaba, anto tin unu ku ta na kaminda, ta trata di kompra di e spèlchèk na papiamentu. Ku aki aya nos nos tin sierto doli kabesnan kuné, nos ta hopi kontentu ku nos a haña e outornan dispuesto pa traspasá esaki pa pais, pa gobièrnu, anto nos ta den e Fase final, nos ta drechando aki aya algun detaye, di moda ku e spèlchèk papiamentu tambe ta propiedat di gobièrnu di Kòrsou. Pues, nos por yama Kòrsou pabien ku e desaroyo akinan, pasobra kuné tambe nos ta amplia kaminda pa sigui desaroyá nos idioma papiamentu ku pa nos ta hopi importante. Den e kuadro akinan nos tin hopi kos di konta. Por ehèmpel, nos ta bai preparando pa lanta un plataforma, un instituto pa di idioma papiamentu, den kua nos ta kuida e idioma, sigui desaroyá e infrastruktura di e idioma. Anto tur esakinan ta kai den e kuadro di e maneho di idioma, e maneho nashonal di idioma ku nos tin, papiamentu. Anto den dje naturalmente mir'é grandi komo un vehíkulo tambe pa nos por siña desaroyá kada un dje otro idiomanan. Un detaye chikitu. Nos ta den deliberashon ku het Instituut voor de Nederlandse Taal. Nos tin un kolaborashon tambe ku Taalunie, un raamovereenkomst den kua nos a traha sierto palabrashonnan ku ta yuda fasilitá desaroyo di e idioma i infrastruktura di idioma papiamentu tambe. Anto ke esei ta enserá? Entre otro, nos ta ban outomatisá e proseso di standardisashon di e idioma, ku ta algu hopi bunita, maña un krenchi mira, pero pronto nos a yega na, nos ta hasiendo palabrashon pa prepará personanan lokal pa ta kapas, ábil, pa traha ku e sistema digital, kual ta fasilitá e proseso di standardisashon. Aweró nos tin e buki di oro aktualisá, asina nos tin nos dikshonario splikativo tambe ku nos ke traha yega na dje pronto. Pues tin hopi kos bunita pa loke ta trata desaroyo di nos dushi idioma Papiamentu. Pues nos ke bisa pueblo di Kòrsou keda pendiente, nos ta kontentu ku e akshonnan ku nos ta poniendo tiki tiki asina pa nos por yega. Señora Minister ta bisa algo adishonal promé ku nos hasi e switch? Sí, ku mi ta kere ku mi ta bai hasi Vladimir promotor di Papiamentu. Ok, e ora ku e parti aki nos a klausurá e parti di enseñansa i siensia. Ok. Mi no sa ku e preguntanan ta bin awor akinan òf Señora na final. Sakiko, laga nos sigui ku e rueda di prensa kaba na final e preguntanan ta wòrdu hasi. E support team of e ekipo aki tambe por sinta na banda anto risibi pregunta ora ku e ronda di pregunta wòrdu abrí. Mi ke invitá e ora ei e komitiba ku a kubri tur loke ta tin ta maken ku enseñansa i siensia un ratu pa tuma asiento na banda anto invitá e otro komitiba ku ta kompañá minister awe ku ta bai kubri e kultura e parti di kultura i deporte pa sluit aan na mesa un ratu por fabor. Señor Wever. Señor Imro Wever. Sí. Sinku hende huntu ku minister, korekto si. Bueno, loke nos reanudá mesora e ora ei na mesa huntu ku señora minister Alcalá Wallé, nos tin e ora ei señora Lisette Sambo Felder, kende ta direktris, direktora sektoral di Kultura i Deporte, señor Aniceta tambe representante di Fundashon Jack, Nos tin señor Imro Zwerver di Mando Policial, nos tin señor Richard Maduro, kende ta representante di e Fundacion Carnaval Banda Bou y nos tin tambe señor Virgily Winklaar di Fundacion Desaroyo Deportivo Corsou. Mi ta bolbe pasa palabra mesora e ora ey pa señora Minister. Danki. Awor ki nan en berdad nos ta pasa over pa e parti di cultura y deporte, nos ta cuminsa prome cu e parti di deporte y nos ke bay duna un, laga nos bisa, recapitulacion di e desaroyonan cu tin na e Centro Multifuncional na Barber. Manera nos tur sa comunidad di Barber y na nos bisa e ambiente bisindario tabata spera hopi tempo caba pa por caba di finalisa e Centro Multifuncional aki y e centro aki en principio ta disponibel pa e komunidat di Bandabou pero tambe pa Kòrsou i tin laga nos bisa diferente skolnan tambe ku e idea ta ku nan ta bai hasi uso di dje. I ora ku mi ta papia di skolnan mi ta papia di e skolnan den bisindario prinsipalmente ku ta Sint Jans School dus skol Kolegio San Jose, Joseph Syphilis, Ala Blanca i esun di kleuter tambe. So ta dos espasio tin. Ke men di e esei ta e idea. I nos ta duna señor Virgily Winklaar ku ta nos direktor nobo, nos ta ser rekonosí ofishalmente tambe ku medionan di komunikashon komo e direktor nobo di FTDK. Anto mi ta pasa e palabra over pa e duna un rekuento i pa splika kon nos ta yegando i e diferente fasetanan ku e tambe konosé pa nos por yega na final. Danki, Minister. Bon, manera bo sa tende, mi nomber ta Virgily Winklaar. Bon tardi, danki Minister, bon tardi prensa. Resientemente nombrá direktor nobo na FDDK. Ku hopi amor i kariño pa e kousa, kere algun di boso sa nos ta kere den deporte i nos ta den nos ta kere den e trayekto ku gobièrnu ke kue komo vishon tambe pa maneho di deporte i movishon. Mas o menos dos luna pasá mi a wòrdu nombrá direktor, anto mi a bisa laga nos tuma un nobenta dia, tres luna pa nos inventarisá unda nos ta bai ku e organisashon aki. Pero den e trayekto ei mi a topa ku minister i tin un trayekto ku mi tambe tin na kurason ku ta Barber. Te nos a bisa banda di loke nos ta hasi nos tin ku pone Barber na kurason, nos tin ku trèk e pa e kaba. I boso a tende di Kleinmoedig awor, nos a sera ku bon notisia, mi ke kuminsá e sekshon aki ku bon notisia tambe. Pasobra nos ta den e trayekto final. Nos ta yegando, nos ta mirando rekta final di loke ta Barber, ku tur su kontratiemponan ku e ta tin, el a tuma algun tempu, dos aña pa nos bis'é rápido, pero laga nos ban wak dilanti unda nos ta bayendo. Nos ta kabando. Awasero awendia, manera bo san sa, por trese su situashonnan. Tambe diferente bia bo ta yega einan, bo ta sinti falta di ekipo, falta di material. Nos bis'é na un manera nice, pero e bon ta ku tren a pone skoudernan huntu, a trèk gobièrnu, nos tambe, i nos ta kabando. E lugá ta hañando koló bunita i manera minister a bisa e skolnan den bisindario, pero tambe Kòrsou en general pronto lo por bai tin un sentro mas unda por wòrdu deporte por wòrdu praktiká. Federashonnan, skolnan, komo FDDK nos mes ta kere manera boso sa nos tin deporte eskolar ku diferente dje kompetensianan ei di pariba awor nos por hiba nan tambe pabou. E aserkamiento wòrdu hasí tambe kaba na instanshanan di banda bou pa e parti operashonal ora nos ta asina leu pa e sporthal pa e sentro multifunshonal aki manera terminá kuminsá wòrdu usá mesora. E di dos parti ku nos falta awor aki pa terminá ta e parti infrastruktura ta bai bin un parkeo. Minister, ministerio a aserká VVRP so nos tin e kaminda einan Antonio A. Melfor ku ta un direkshon ku mester bira dos direkshon pero VVRP ta bezig ku esaki tambe lo kaba. I banda di e skol Josef Sifilis lo bin un brug ku lo tabata pa e muchanan por krusa, pa nan por hasi deporte, pero awor nos hasié mas hanchu, asina vehíkulonan tambe por pasa, asina aliviá ku manera e sentro aki ta kla, ku nos ke duna bosan ku ta bai ta e aña aki mes, e por kuminsá wòrdu huzá kaba i nos por mira un lus, no solamente na banda abou, pero pa pueblo di Kòrsou en general. I dus, hopi bon pa nos, hopi bon notisia. Un trekking, un preshon positivo, pero Kòrsou ta bai wòrdu bendishoná ku un sentro multifunshonal bunita. Bo por bisa nobo, un kleedkamer tambe bien serka, tambe ta kla. Osea kompetensianan ofisial tambe por bai tuma lugá na e sentro multifunshonal na Barber. Nos ta hopi kontento ku esei. Danki Virgil Lievenklar. Mi tin ku bisa mi ta hopi kontentu ta un trayekto ku nos a bin ta pusha masha hopi mes pa nos por a finalis'é i mi ta hopi kontentu tambe ku nos ta mira lus na horizonte i mi tin ku bisa ami huntu ku minister di VVRP señora Zita Jesus Leito mes a bishita e área aki, e sentro multifunshonal aki, tres siman pasá pa nos mes tuma nota di e desaroyonan. Señora Zita Leito mes a mira tambe na unda e na nos bisa parti di VVRP ta deseabel i ta nesesario. I manera Virgil Winklar a bisa kaba, tin e parti ainda ku nos tin ku finalisá di e parkeo, tin e parti tambe ku nos tin ku kambia e Ruta pa hasi el di dos direkshon pa lokual ta trata Antonio Melfor e kaya ei, ke bini tin algun trayekto mas ku tin ku kaba di finalisá, pero nos ta hopi kontentu ku tin lus na horizonte. I mi tin ku bisa e kontratiemponan en bèrdat no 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 tin mag di kita e parti positivo di dje, pasobra el a bisa e hopi bunita, pero mi tin ku ripití kontratiempo ta tin di haber ku Bo ta kumpra e materialnan, pero ora ku bo tin ku bini pa bo traha, bo ta mira ku e materialnan a disparsé. Anto esei tabata algu ku kada un bia tabata trese mas kontratiempo. Ke bende ora en un dado momento nos ta hasié di un otro forma i nos ta kontentu ku nos ta finalisando i mi a hasi un petishon na RTDK pa pa nos sigui alsa e nivel di patriotismo i laga nos purba mas tantu posibel hinka nos infrastruktura deportivo den e kolónan di bandera di Kòrsou. Dus e Rubosan lo bai nota esei tambe den e infrastruktura aki, pero tambe den otro infrastrukturanan ku nos ta ban realsá. Pasobra esei pa nos ta hopi importante i e ta parti tambe di e trayekto ku nos ta bisa konstruí nos nashon, nation building. Kòrsou a demostrá ku riba tereno di deporte e ta un gran maestro I mi ta kere ku nos mester sigui inbertí den nos infrastrukturanan deportivo i próksimamente nos ta bai bini den un otro un rueda di prensa tambe kaminda ku nos ta bai duna di konosé tambe kon nos ta bai kubri mas gastu riba tereno tantu di deporte komo di kultura. Bisa tambe kere bisa algu? Bon, pa añadí, mi tin ku bisa e maneho ta pa nos yega na tres sala multifunshonal di deporte na Kòrsou. Anto ya nos tin dos. Pues nos tin Odulio Willems, ku tambe pronto, manera minister a indiká, ta bai haña su upgrading i nos ta terminando e trayekto di Barber, despues pa nos kue rumbo pariba. Pues asina ei nos ta kubri e ora e tres zonanan di Kòrsou, pa asina ei hasi e salanan disponibel pa desaroyo di talento di deporte ku nos tin na granèl riba e isla aki. Masha danki. E ora nos a kaba ku e parti di sentro multifunshonal. E ora ei mi tabata kier pasa over na e parti di karnaval. Manera nos tur sa, nos ta selebrá den 2020 50 edishon di karnaval den su estilo nobo i ya mi a duna enkargo na Fundashon Jack pa nan kontinuá ku esaki. Dus Fundashon Jack ta esun ku ta organis'é, pero banda di esei nos a lanta un plataforma ku yama Plataforma 50 Edishon Karnaval di Kòrsou. Anto pa lokual ta trata esaki mi ta duna palabra na Lisette Sambevelder, ku ta e direktor di sektor di kultura i deporte, i tambe despues di Lisette e ora ei nos ta pasa palabra pa Grupo Jack i despues nos ta pasa palabra pa Rignald, ku ta representá Banda Bou. Bon, un bia mas bon tardi di mi parti tambe. Danki na minister pa e palabra. Mirando ku karnaval ta parti di nos kultura i kultura ta vehíkulo pa nos edifikashon di nos nashon, nos no ke simplemente hiba un maneho di organisá karnaval i kla, pero nos ke hib'é na un nivel ku Kòrsou tin mas benefisio na dje. Aktualmente ya nos a bisa ta 50 edishon, ke men di ya 50 aña tras di otro, 50 bia tras di otro Kòrsou a konosé un karnaval, pero kon bo ta hiba esaki na un maneho inklusivo, un maneho koherente, un impakto grandi ku tin tambe di haber ku turismo, ku bo por stimulá turismo, stimulá kreatividat den tur su grandesa. E ora ei, manera minister a indiká, minister a duna outorisashon pa lanta un plataforma, un plataforma ku ta bai salbaguardiá e kalidat di e organisashon di karnaval. Pasobra hopi bia ora nos ta organisá kos, nos por bisa, ok, tin diferente. Den 50 añanan aki tin diferente aspekto ku nos a haña mas, laga bisa, bista riba dje kon kosnan por kana mihó. I den e plataforma aki nos ta bai diskutí e parti di kalidat, kon nos por alsa e kalidat di organisashon di karnaval. Sí. Anto e parti tambe ku nos lo bai presentá ta, laga bisa, e parti globalisashon. Pasobra ora bo tin un produkto pa bo pais ku bo por, laga bisa, internashonalis'é, bo ta bai papia riba teknologia i strategianan pa bo globalisá karnaval pa asina bo haña mas impakto mundial. Ku esaki ta kondusí atrobe na un desaroyo turístiko i laga bisa influensha riba bo ekonomia. Tambe e di riba e plataforma, den e plataforma aki e aktividatnan mester keda sinkronisá i tambe e informashon ku bo tin ku deseminá pa bo komunidat ta keda laga bisa koordiná. E parti edukativo, pasobra nos ta bisa karnaval, kreatividat etsetera e no por kai, gruponan ta bira mas tiki. Kon bo ta hasi pa bo promové na e laga bisa esnan ku ta bini hóbennan e mas chikitunan pa nan tambe krea un sentido, un amor pa aki ratu nan kontribuí na e fiesta mas grandi di pais Kòrsou. Pues esaki ta tópikonan ku nos ta atendé den e plataforma i mes ora mi kier a introdusí e integrantenan di e plataforma. I mi kier a yama nan tambe pa pasa dilanti. Nos tin algun miembro ku ta den eksterior. Anto esakinan ya no por ta presente pero mayoria ta representá. Mi ta kuminsá ku Asosiashon Gruponan di Karnaval Kòrsou ku ta representá den e plataforma aki pa señor Henny Reinilia i señora Flory Toms Jansen i di Asosiashon di Músiko i Artista Kòrsou, AMAK, nos tin representashon di señor Giovanni Atalita. Eseinan pa motibunan ku nan a duna no por tei presente awe na e rueda di prensa, pero si nos tin huntu ku nos di Curaçao Carnival Goes Global, CCGG. Nos ta yam'é dilanti señor Benjamin Smith. Nos tin tambe di Curaçao Tourism Board, CTB, señor Andre Royer, ku ta representá e ora e parti turístiko ku nos a menshoná anteriormente. Tambe nos tin di Fundashon Juni Aniceta i Grupo señor Juni Aniceta, señora Glenda Aniceta tambe sa tin representashon den nos grupo i tambe Sherman Felipa. Sherman Felipa tambe sa akudí na e reunionnan ku nos ta tene. Nos tin tambe di Fundashon Karnaval Bandabou, nos tin señor Rignald Maduro i tambe señora Lisette Jansen. Señora Lisette Jansen ku tin representashon den nos den nos plataforma di edishon 50 i tambe e grupo aki a bisa nos na sektor di kultura pero Lisette tin diferente reto ku nos tin ku diskutí ku kuerpo polisial I asina ei nos a añadí e kuerpo representashon di kuerpo polisial tambe den representashon di meneer Sneper, Martes, etcetera, Meidema, tur ei ta representá i awe nos tin meneer Zwerver ku ta e bosero di kuerpo polisial ku aki ratu tambe por duna su input. Esakinan ta e brain ku ta bai laga bisa diskutí, dialogá pa e as diferente aspektonan ku nos a trese dilanti, e edukashon ku mester bin dilanti, e parti informashon, e parti di globalisashon, e parti di aksesibilidat di e informashon ku nos tin ku duna na tantu gruponan di karnaval komo pueblo di Kòrsou, anto pa salbaguardiá kalidat. Hopi bia bo ta mira e burakunan den marcha, bo ta puntra ta dikon mester bin kolaborashon entre e diferente partnernan asina pa bo por laga bisa kanalisá e kosnan mas mihó pa karnaval sali na tempu etsetera. Nos ta diskutí i pueblo di Kòrsou lo keda informá di e desaroyonan di nos plataforma edishon 50 Karnaval Kòrsou. Un fuerte aplauso pa nan pa nan haña forsa pa asina ei hiba nos karnaval na e siguiente nivel ku ta e nivel di ekselensia manera minister ke. Danki Shan. Danki Lisette, e ora ei mi kier a pasa palabra over pa Juni Aniceta. Danki señora minister. Un felis tardi na miembronan di prensa y tur presente. Pa mi ta un placer un bia mas di por ta na cabes di Carnaval di Corsou caminda nos manera semper ta trata di pa haci e temporada un temporada hopi great, un temporada dushi, no solamente pa nos di Corsou pero pa turistanan y tambe pa tur cos cana bon manera mester ta. Na primer lugar mi kier a yama Señora Minister, danki un bia mas pa e konfiansa, danki na pueblo di Kòrsou pa e konfiansa i tur e stakeholdersnan tambe, pasobra ta huntu nos ta kere nos por hasi karnaval grandi. Manera semper nos ta bin ku diferente inovashon, anto e aña ku ta bin aki 2020 pa e 50 edishon tambe ta e kaso. Kaminda manera semper nos tin nos apertura ofisial di Karnaval di Kòrsou ku ta dia tres di yanüari. Aki nos kier a bai bèk den tempu kaminda mustra e hóbennan ku ta biniendo ku no konosé kaminda nos a Karnaval a pasa di otro banda, pasa den kayanan di Punda ku e Penstraat, esei bay kaba na Stadion di Sup. Nos kier a mak mei kuné un bia mas kaminda nos ta mustra e hóbennan kon den e sinkuenta edishon Karnaval di Kòrsou a bay kaba un bia na Stadion di Sup. Keme nos apertura ta bai bira kaminda nos ta sali di Waaigat, nos ta pasa di Penstraat, Dòkter Martin Luther King Boulevard i nos ta bai kaba na Sup, kaminda akinan lo tin e apertura ofisial di Karnaval di Kòrsou, kaminda nos ta bai eksperensiá un bia mas den e sinkuenta edishon aki kon Karnaval a pasa di otro banda bin kaba den Sup. Manera semper nos tin nos Curaçao Carnaval Village na 2020 tambe ta meskos kaminda nos ta bai trese artistanan, kaminda nos ta propagandá nos Karnaval di Kòrsou internashonal pasobra nos ta kere firmemente ku Karnaval di Kòrsou ta the place to be Ora di karnaval ke men turistanan, nos ekonomia por drai, ke men nos ta duna aporte asina ki tambe Kòrsou por wòrdu konosé mundialmente. Pasobra si bo wak bon no tin un kaminda ku un karnaval mas mihó ku un ambiente ku no ta akinan na Kòrsou. Seguidamente nos ta nos tin dos inovashon, si, an Karnaval Village. E aña ku ta bin aki lo bai ta mayoria anto di nos aktividatnan grandi lo bai ta na Curaçao Festival Center. Nos ta bezig ta drechando pasobra nos ta kere nos tin un un lugá hopi bon anto mi ta kere ku e tin derechi di eksistí ku tur tur nos aktividatnan mester por bai aden. Ke men pronto nos lo bin mas detayes over di esei tambe. E aña ku ta miki nos tin algu otro, algu nobo. Nos ta mira di tur aña di nobo gruponan di tiner ta traha masha duru mes pa asina trese un koreografia den nos riba nos kayanan di Kòrsou. Anto nos ta bisa manera semper nos tin ku kuminsá duna balor na loke ku nan ta hasiendo. Nos tin ku duna balor na e esfuerso ku vooral nos gruponan di tiner ku tur aña di nobo ta kresiendo un tiki mas awor aki. Anto p'esei e aña ku ta bin aki ta algu ku nos ta bai bin kuné ainda nos tin ku kaba di present'é den nos plataforma pa asina huntu nos por tuma un desishon kon e ta bai bira. Pero nos ta bai duna balor na e koreografonan di e skolnan i tambe na e gruponan di tiner kaminda nos ta bai duna un premio speshal pa e mihó koreografia den tiner parade. Loke ku nos ta bai hasi ta, pasobra mayoria bia bo ta haña ku Prensa ke sa, ke graba, ke saka portret, anto esaki ta pone ku n'e momentu ei e grupo tin ku bai para, anto pa kuminsá stel op, pa asina pa nan hasi nan koreografia, anto tur esnan ku nan ta para e e karavana ta sigui kore bai. Anto nos ta traha buraku den karnaval. Anto ora ku nos a sinta, nos a sinta studia e E parti aki anto nos a bisa no, anto tin bia ku e kamera no por kohe bon tampoko. Bo no ta mira e e kalidat dje koreografia maske ku nan a train lunasnan bo no ta mir'é bon. Anto nos ta bisa pakiko no ban duna balor na e koreografia ku e gruponan ta bin kuné i hasié un evento apart kaminda e fondo ku wòrdu rekoudá ta bai pa e gruponan. Ke men di nos ta bai laga tur grupo, kaminda tur grupo ku ta traha riba nan koreografia present'é den un kaminda ku ta Festival Center, kaminda nan por pone tur kos ku nan ke, de ròp en de ran, anto present'é, nan ta haña, esun mihó ta haña un premio ku ainda nos ta nos ta bai divulgá despues, kaminda e por ta yudansa pa paga nan nan trailernan, nan nan pañanan, whatever. Huntu ku esei nan por bende karchi kaminda. Sèn ke men antal porshento ta bai pa skolnan i tambe ora ku kaba ke men ku ora ku tur grupo kaba ku tur hende ta den e sèn sobrá ta wòrdu partí den tur e gruponan ku a partisipá na e evento di koreografia aki. Ke men di lokual ku nos ke hasi ta usa nan talento pa generá fondo pa tur e skol òf instanshanan, gruponan ku ta partisipá na Tiener Parade. Ta algu ku nos a pensa ku a kai den hopi bon tera, pero ainda nos tin ku papi'é den den e reunion di plataforma pa asina pa partisip'é na gruponan i tambe pa nos kuminsá traha riba dje. Paso nos a aserká diferente di grupo di di tiner, nan haña ta masha bon idea mes. Tur hende sa ku Kòrsou ta pasando den su mihó tempu, anto tur loke ku nos komo Fundashon Jack por hasi pa asina kontribuí pa engrandesé i yuda gruponan, nos lo hasiel. Tambe nos lo bai tin un kongreso, Karnaval 50 edishon, kaminda den e kongreso aki nos a invitá diferente pais pa asina nos ban diskutí i ban deliberá tokante di Karnaval di Kòrsou. Nos ta kere ku mester mester bin e sorto di eventonan aki. Dikon pa asina nos por studia e materia karnaval anto asina nos por hasié mas grandi i tambe importá nos karnaval ku ta eksportá si pa ku ta un un algu hopi grandi ku nos tin anto ku nos por hasi bon uso di dje. Nos ta bai tin tambe e parti di kings and queens. Nos tin un anochi di rei i reinanan. Kiko nos a hasi e biaha aki? Nos ta bai duna balor i homenahe na tur e rei, prens ku pancho i reinanan di e sinkuenta edishon, ke men kuminsando for di aña 71 te ku 2020. Tur e reinanan nos ta nos a kuminsá kaba aserká nan tur kaminda nos ta bai tin un dia pa rei i rei, Kings and Queens Night, kaminda nos ta bai mira tur rei ku reinanan di ántes i te kawo, kaminda nos ta bai duna un homenahe na nan huntu ku nos baluarte di karnaval ku ta Stanley Ignacio, ku m'a mira e bai, i tambe nos pilá di karnaval ku ta CTB. Ke men nos ta bai tin un anochi speshal kaminda bo por mira e reina di for di aña 1971 te ku esun ku sali na 2020. Ke men den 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 kòrtika esaki esaki ta bai ta e highlightsnan ku nos ta bai bin kuné aki huntu ku mas. Nos tin hopi kos mas grandi ku ta pasa den e den e temporada di karnaval ku poko poko nos lo deliberá nan pero e ta bai bira un kos grandi pa Kòrsou esei si nos por sigurá. Danki. Danki Juni, mi no sa si señor Zwerver tambe kier a Bisa algu? Bon, di parti di Kuerpo Polisial Kòrsou nos ta sumamente kontentu i honrá ku nos por forma parti di e plataforma aki, pasobra den pasado nos a hasi hopi kos, laga bisa banda di otro pa karnaval i el a bai bon, pero nos ta kere ku semper bai tin posibilidat pa mehorá i sigur si den e aña ku ta bini aki e focus ta hopi butá riba e aspekto di kalidat, nos ta kere e ora ku tin espasio pa nos traha huntu for di kuminsamentu, anto asina ei bo ta evitá tòg situashonnan ku laga bisa nos por a evitá i ku ta sosodé. Dus nos ta sumamente kontentu pa e posibilidat aki i huntu ku tur nos otro partnernan nos lo bai duna tur lokual ku ta na nos alkanse pa asina ei nos tambe por kontribuí na un karnaval grandi, 50 aña, sigur e parti aspekto di laga bisa Òrdu públiko, seguridat, ta keda pa nos e punto di lansa, e punto di mas importante, pero nos ta kere sigur ku nos lo duna nos aporte kaminda tin mester Kuerpo Polisial. lo duna su yudansa pa asina ei nos por bai engrandesé nos karnaval mas i mas e aña ku ta bin aki. Danki. Danki señor Zwerver. Awor nos ta klausurá e parti aki ku Fundashon Karnaval Banda Bou ku tambe tin hopi informashon pa kompartí ku nos. Señor Rignald. Danki, un felis atardi, danki minister. Felis atardi na miembronan di prensa. Nos di Banda Bou, na mi saluda nos presidente tambe, Elisette. Nena ta bisa tras di un baranca di dama tin un cabayero fuerte pa compañ'é tambe. Den den e trayecto aki cu no ta un trayecto facil, nos tin hopi retonan cu nos lo surpasa, nos ta consciente di nan y nos lo traha duro riba nan y nos ta trahando caba riba nan den e aspecto aki. Pa loke ta, ok, pa loke ta Carnaval di Banda Bou nos a trece un cambio e bia aki, nos no ta habri Carnaval e djadumingu despues cu Jack su djabièrnè, su djasabra, nos ta koe un rust, pasobra nos tambe lo ta huntu ku Jack. Anto dia sinku ta un dia ku gran mayoria di hende ta den un aktividat na Fuik. Nos aktividat di apertura tambe ta bai ta na laman. E ora nos di no, nos ta skuif, na lugá di usa e fecha sinku di yanüari, nos ta usa diesdos di yanüari. Pa motibu ku nos tambe ta bai pone nos apertura di karnaval na laman. Laman ta masha importante paso nan ta bisa laman ta trese kosnan bon i nos tin mester di dje. Banda abou, manera mi a bisa nos tin algun reto i teniendo kuenta ku e reto nei nos a tuma un desishon, nos a papia ku Jack, nos a papia tambe ku sektor, nos a yega na un akuerdo ku tende E aña ku ta bin aki nos no ta organisá elekshon Reina, Prins i Pancho di Banda Bou. Nos a sinta na mesa i finalmente nos ta yega na e pensamentu ku karnaval ta un karnaval Kòrsou tini. Nos ta huntu. Nos tin e marcha ku ta diferenshá, pero embahadornan finalmente ta di Kòrsou nan ta. I Jack a bai completamente di acuerdo cu nos, loke si nos ta bai tin den eleccion di pariba, bo ta saca un representante pa cu lo representa e banda abou den e caso aki. I Jack su eleccionnan ta bai ta dedica na bario, cual ta un punto masha masha importante. Juni no a bis'é, pero mi ta bis'é como nos ta trahando hunto. E poko poko hende ta bai komprondé e loke ku señora minister for di e promé aña ku Jack tabata tin karnaval a papia di hashtag huntu. E no ta simplemente pa para riba un potrèt pa ta huntu, pero pa traha realmente huntu pa bienestar di karnaval di Kòrsou. I bisando esaki nos ta sumamente kontentu ku tin e plataforma Ku n'e momentonan aki pasobra den e plataforma nos ta haña sosten di otro, ideanan fuerte ta bini dilanti. Manera bo rato ei skuchando minister papiando over di idioma, a drenta mesora den mi kabes ku nos mester ban traha ku nos embahadornan pa futuro ta realmente trese un bon papiamentu dilanti. Keme nos mester tin algu ku nos tin ku bai hasi èkstra na esei. Pero tiki tiki nos ta bai kana yega na tur eseinan. Pero ta ora bo ta den un plataforma huntu, ideanan ta bai brota dilanti pa nos traha riba un mihó karnaval den e kaso aki. E sobrá fechanan ku nos lo keda kuné ta nos karnaval di skol Esei ta un karnaval ku ta sumamente bunita. Nos a reuní kaba ku skolnan. Nos tin ocho skol konfirmá, komprometé. Ke ben originalmente nos tin diesdos, pero nos no ta konta ainda e kuaternan, paso bisando so ku bo ta, si nos ta den, no ta sufisiente. Bo tin ku komprometé ku bo ta den, anto e ora nos ta konta. Nos lo tené te na 12, pasobra e mester keda responsabel tambe. E ta hopi grandi, mi mester bisa, pero nos ke mantené responsabel manteniendo e 12 gruponan. Si e yega dies tambe, nos ta mantené na e kandidat ei. E ora nos tin e marcha di banda abou ku ta e djasabra. E marcha di Banda Bou tambe nos tin bon notisia, tin gruponan di Banda Bou ku no solamente a bisa ku nan ta partisipá, a mustra nan trahe ku nan ta partisipando kuné. Tambe esei ya kaba ta duna nos un satisfakshon. Poko poko pero sigur mas grupo ta bai nanse for di Banda Bou. Tin algun grupo ku ainda nan ta tambaleando, pero nos ta sigur ku den e dianan ku ta bini e desishon konkreto lo kai ku nan lo forma parti di e karnaval. Aparte di esei bo tin e gruponan di pariba ku semper bai ta uni pa hasi e totalidat di karnaval di Banda Bou grandi. Un otro punto ku nos ke bisa, ma mi lo no kansa bis'é, nos tin un par di reto pa nos pasa riba dje, nos ke bisa tur e hendenan ku nos tin ku kumpli kuné, ku ta bai kumpli ku nan. Ki dia, ki ora, kuantor, nos no por bisa awor aki. Pero ku nos ta bai kumpli, nos ta bai kumpli ku tur tur hende, paso ora ku ta fiesta hende mester ta kontentu. No por tin hende rabiá. Danki. Nos habri e microfononan pa prensa. Mi kier a gradisí kada un di esnan ku a trese informashon dilanti pa komunidat di Kòrsou. Anto mi ta kere awor ki nos por hasi e apertura di e ronda di pregunta pa nos por kontestá. Si, nos ta bai p'e ronda di preguntanan. Mirando ku e tempu ku a kore tòg mi ke otorgá na kada miembro di prensa dos pregunta plus unu Pa evitá ku e otro miembro di prensa ta sinta wara muchu hopi. Ke men di promé dos no kaba sa bini bèk. Señor Franklin Haseth. Sí, mirando e grupo di e plataforma e idea ta bon bèrdat. Pasobra tin hopi kos ta wòrdu hasi banda di otro. Pero den e grupo mi ta nota kuerpo polisial. Mi ta suponé ora ku kuerpo polisial ta ei pa brandweer ku ambulans ku tur esakinan tambe, pasobra nan tambe ta hunga un ròl hopi grandi, brandweer sigur, pa e parti di e kòntròl riba kaya ku tur eseinan. Señora Lisette, sí, por favor. Sí, e plataforma ta diskutí e puntonan ku nos a papia dilanti di revisa kalidat. Pero banda di esaki nos tin nos stakeholders meetingnan ku señora Nagaina da Costa i Luella Getrouw ta presidí. Kaminda den yanüari tambe nos ta bai tin un seshon amplio di informashon pa gruponan tambe di tur nos ta yama nan hulpdiensten di gobièrnu. Pues sektor i e organisadónan ta den kontakto struktural ku E like bisa tur e grupo di sosten di gobierno, brandweer, bo tin tambe e Rode Kruis, GMN, pa e VVRP, e parti precario. Asina ey nos tin dus nos bisa un un like bisa plataforma amplia, pero e plataforma aki ta tin e like bisa e coordinacion y e regi. I laga bisa si nos bin ku ideanan kreativo muchu loko, nos ta konsultá ku kuerpo polisial ku esaki ta posibel si òf no. Pero den en todo kaso tur e ideanan ku kristalisá pa sinkuenta edishon karnaval ta keda sostené pa e plataforma ampliá. Anto señora Alcalá e parti di e Mi sa como di keuring di riba kaya ei, tur e sitionan, esei ki tempo ta kuminsá kuné pa evitá ku nos ta kai lat ku e kos aki kada bia. Anto bo sa tòg e ta pone un un mancha riba e selebrashon tin bia. E na nos bisa e preparashonnan aki ta kuminsá na prinsipio di otro aña, anto ta bon pa bisa mesora den e kuadro aki ku no solamente e keuring pero tambe e parti di e ruta pasobra mi ta kere Kisas diferente di bosan a tende ku kisas tin kambio di ruta dor di trabounan ku ta tuma lugá na final di karnaval. Mi ke kuminsá ku bisa esaki tambe nos a deliberá riba dje ku VVRP. Mi mes tambe a papia ku señora Jesus Leito. Anto mi por sigurá tur hende ku awor akinan e ruta ta keda mesun kos i respekto e Preparashonnan i e kambionan ku tin awor akinan riba Pater Eeuwensweg. Esei ta un punto hopi importante i esenshal ku mi tin ku trese dilanti promé ku e bira un issue. Dus pa ripití, nos ta kuminsá hasi preparashon di kòntròl di kaya ku tur esei na na prinsipio di otro aña. Esaki Ministerio huntu ku e na nos bisa entidatnan konserní i pa lokual ta trata e ruta di karnaval, Tur e lokualnan ku boso a tende, ruta ta keda intakto. Bon. Siguiente pregunta, señor Anthony Pieter. Mi tin un pregunta pa minister. Minister, Carnaval 50, lo bay tin extra finanzas pa e celebracion 50 aña Carnaval? Esey, na mi pone esnekinan riba e presupuesto cu nos tin, e presupuesto ta mesun cos. Pero laga nos bisa a base di e, na nos bisa proposicionnan cu bini, semper bo por schuif un tiki den bo presupuesto, anto wak cua parti bo ta temporisa, anto cua parti bo ta duna prioridad. Mane si puntra mi tin un aspecto cu ami ta haña ta hopi importante pa locual ta trata Carnaval, cu no tin di haber cu e celebracion mes, pero cu tin di haber cu e documentacion. Pasobra nos ta nota cu e hendenan di prome ora pa locual ta trata Carnaval, eigenlijk tur ta birando grandi of no tin e informacion documenta. Anto den mi concepto esey por ehempel den e edicion 50 aña di Carnaval den su estilo nobo ta algo cu un caminda bo mester hañ'e documenta, locual no tin awor akinan. Anto esaki nos ke bay haciele door di diferente, pa medio di diferente, laga nos bisa, entrada. Por ehempel, pa medio di videonan cortico, pa medio por ehempel di bukinan cu nos ta bay documenta e transicion of e, e na nos bisa diferente facetanan di carnaval cu ta gastonan den mi concepto adicional, ke no ta bay p'e celebracion so, ta bay pa bo documentacion tambe, pa bo laga nos bisa den den cuadro di bo construccion di bo nacion. Mi tin un mi tin un pregunta mas. Cada bes mi ta puntra mi mes esey, tin mas hende mi ta supone ta puntra nan mes esey, por ta minister of por ta meneer Zwerver por contesta esey, riba ruta di carnaval. Henter aña bo ta topa stelagenan permanente pone principalmente ruta Marchena enzovoorts. No por haci nada na e esena sino aki 50 aña nos ta mira ainda. Esaki mi tin cu pasa e palabra pa Lisette, pasobra eigenlijk VVRP, señora Zita Jesus Leito, a laga disculpa su mes, e mes no por te awor akinan, pero tin e team, pero mi ta kere cu Lisette por contesta y tambe kisas señor Zwerver. Lisette? Sí, den e parti di precario, actualmente ta cay bao VVRP, pero fe inicio e tabata cay bao di sector di cultura y deporte. Tin terenonan priva, ke men di cu ta di otro hende, cu laga bisa locual cu nan tin riba nan tereno, nos no a por haci masha tiki, simplemente concientisa. Pero Bai kibra e stelahe ei si no por. Pero esnan ku ta riba tereno di gobièrnu si tin reglanan stringente mará na dje, pues tin laga bisa fechanan límite ku mester pone i fecha límite ku tin ku kita. Anto despues di e fecha límite ku bo kita, ku si e keda, nos ta pasa ku Selikor pa ruim op, anto esaki ta haña un sanshon, sea di ku e ta pèrdè su pèrmit pa e siguiente aña òf e tin ku paga un montante. Esaki mi ke mi ke subrayá un biaha mas pasobra Lisette a pasa masha lia riba dje, pero anualmente tin petishonnan ku ta drenta direktamente serka minister òf ministernan kaminda hendenan ka pèrdè nan nan nos bisa Spot, nan permit riba un sierto lokalidat ta bin hasi petishon seka e ministernan individualmente. Mi tin ku bisa, òf seka polis, mi tin ku bisa ku esaki no ta posibel pa nos desviá for di dje, pasobra nos mes a traha e reglanan, nos a duna enkargo na e grupo di prekario ke men nos mes no por laga nos bisa bai violá e lokual ku nos a yega na Palabrashon. Ku esaki ta hopi importante pa pidi tur hende pa ta konsiente ku si bo no a kumpli, ta ta demolí e lokual ku bo a pone, pero ta bin sanshon tambe. Anto kontra di e sanshon ei un minister individual no por hasi nada. Bon, mi no mi no sa si señor Zwerver tambe ke. Oké, bon. Bueno, señora, mi ta mira ku nos no tin mas pregunta for di sala, anto mi ta bira wak bèk na e mesa prinsipal. Señora, nan ker a bisa algu Pa clausura e seccion aki e ora ey, por ta señora Lisette of señora, si No, señora sigun mi, minister? señor, sigun mi señor Rignald si kier a elabora un rato, pasobra el a papia di Carnaval di Banda Bou, el a papia di algun fecha hopi importante, anto m'a mira un par di cara di prensa frons ora cu a papia di e djasabra di Carnaval di Banda Bou, anto nan no a tende e fecha. Señor Rignald, por fabor. Señora Lisette, yud'é ku e mikrofon. Si. Pero m'a mira e kara na Frans. Ok, e djasabra naturalmente e marcha karnaval Banda Bou ta 22, dos patu den riu, febrüari. Dia 22 nos ta bai marcha dushi asina aki ku nos karnaval di Banda Bou. Esun di skolnan ta e djabièrnè ku ta dia 21 e ora ei. Fantástiko. Bon. E ora ei señora pa un último palabra promé ku nos klausurá. Ok, mi ta kere ku manera nos a tende di diferente di nos oradónan ku esnan ku a duna informashon ku ta hopi importante pa nos stick together, ta hopi importante pa huntu nos hasi e edishon 50 aña di karnaval un karnaval tur afó, pasobra kòrda bon, nos ta selebr'é pero nos ta eksponé na mundu. Ke me laga nos hasié mas bunita posibel pa nos bende Kòrsou komo e produkto tambe, komo e sitio kaminda bo tin ku selebrá nos karnaval. Danki pa bosan asistensha i felis atardi. Señora Alcalá Wallé masha masha danki na nos nos Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte tambe danki na e komitiba tantu esun ku ta na mesa ora aki di Kultura i Deporte komo esun ku ta tei promé di Enseñansa i Siensia pa E informacion balioso cu boso a comparti cu nos y tambe na boso di prensa, masha danki pa boso presencia awe y te e proximo.